Avalooks on aga üsna poliitiline teema. Nimelt pidas Putin täna pika pressikonverentsi, sellise traditsioonilise, mida tal aasta lõpus ikka kavaks on olnud pidada. Ja lisaks saabusid maailma militariseerituse edetabelid, millest selgub, et Eesti on 21. kohal ja seda eespool kui USA. No Putini selline lõpmatuse otsaga pressikonverents on iga aastane. Mis tarvis ta seda üldse annab? Selles mõttes, miks mängida sellist pooleldi demokraatiat või üldse demokraatiat mängida, kui on teada, et riigis valitseb autoritaarne kord ja mingit demokraatiast pole juttugi. Üldse mitte mingit põhjus pressikonverentsi anda ei oleks. No eks see selline rohkem nagu sisepublikule mõeldud show ole, et iga aasta on siis ju Putin sellise show korraldanud ja meedia välja anda, et siis ka rahvusvahelised muidugi on siis teda väga palju tsiteerinud. No, enamasti ongi see näide siis Vene võimude püüe siis näidata seda, et president on rahvale kätte saadav, räägib rahvaga otse ja vastab ka siis nii-öelda jutumärkides rasketele küsimustele. No minu mäletamist mööda oli see sama pressikonverents, kus meie oma rahvusringhäälingu korrespondent Astrid Kannel omal ajal Putini käest sai ühe küsimusega esitada. Kas Neeme Raud ka täna küsimus on saanud esitada, ma hetkel ma ei ole teadlik, aga see selgub siis juba Aktuaalse kaamera ajaks igatahes ta seal kohapeal oli. No kui tähelepanelikult sa ise jõudsid seda pressikonverentsi jälgida ja kui suurt huvi sul sinu ametis üldse pakub? No muidugi pakub igasuguseid tõlgendusvõimalusi. Ma olin muidugi terve päev kontorist väljas ja jõudsin lugeda ainult ülevaadet sellest pressikonverentsist. Eks ma pean seda sügavamalt lugema võib-olla natuke hiljem. Muuses seal, kus oli Astrid Kannel, see pressikonverents oli kahasse siiski Euroopa Liiduga ja see oli üldse võimalus, miks ta küsimuse sai, et Euroopa Liidu toona nii siis töö Jean-Claude Juncker, kes praegu on Euroopa komisjoni president, andis talle lihtsalt sõna. Nii et sellist võimalust, et kui Neeme Raud vaatab, et kohal on, et põhimõtteliselt sõna ei anta. Ei, see ei ole päris nii, et tegelikult kunagi on Kadri Liik saanud küsida Putini käest ka tol samal siis sellel iga-aastasel pressikonverentsil selle küsimuse, et võimalus on, aga see lepitakse muidugi eelnevalt siis Kremli pressiteenistusega alati kokku. Nii et midagi sellist improvisatsiooni olla ei saa, aga kui tuleb improviseeritud küsimus, lepitakse küll kokku, aga ma küsin sellise küsimuse, mida ma tahan. Mis siis juhtub? No Putin on tegelikult näidanud, et talub ka neid teravaid ja raskid küsimusi ja vastab ikkagi nendele. Ehkki mõneti analüütikud on ka tõlgendanud, et mõnikord jätab ta küsimusele vastamata, aga ta teeb vähemalt suu lahti, ta ütleb kindlasti midagi. Ega ta ei karda seda. Kas sul hakkas silma tänasest pressikonverentsis Putini mingisugune selline põhisõnum? No ega selles mõttes ei ole midagi uut ju, et kui võtame kokku, siis ameeriklased on alati süüdi selles, mida siis Venemaa praegu teeb. Venemaad on siis provotseeritud sellistele tegudele, mis siis 2014. aastal juhtus, et see on jälle see nii-öelda see vana mantra ülekordamine. No nii, aga me teeme sellised trikke, et me vahetame nüüd intervju sees teemat, aga intervjueeritav jääb meil samaks. Nimelt avastasime siis möödunud nädalal sellise uudise, et Eesti on militariseerituselt maailmas 21. kohal ja Euroopas suisa esikümnes. Ja kui vaadata isegi meie ringvaate käesolevat hooaega, siis militaarsetel teemadel oleme me väga palju kordi ka oma saates rääkinud. Nii, kuidas see siis käima läheb? Metsalone on pea rättides mehi täis, see on vastutegevus meie üksusele ja vaadus, kuidas nad relvi käsid seal. Võib arvata, et ilmselt niimoodi Afrikas kalasniku või paugutatakse. Seersant lubage pöörduda. Kui niimoodi läheb istu kogu aeg või? Just nii. Kui väsitav on see. Tull! Suuna! 20 minutit kõmmutamist koos tantsu pealt lainatud liigutustega tundub koha peal päris lühikese ajana. Meil ei ole pauk käinud. Loodan, et meil ei käi ka. Slava Ukraini! Kui oleks Eesti sõjaolukord, kas te oleksite valmis kaitsma riiki? Kindlasti, esmaspäeval lähen kaitseväkke. You don't mind our food? I don't mind the food at all, except the scene-up, that was rough. I think the Sergeant Major had a good laugh. Kui ma näitan,
punast, siis maanduda ei tohi. No mitte kunagi varem nii palju ei ole me tõesti militaarsetel teemadel rääkinud, kui just nimelt käesoleval aastal, aga see edetabeli maailma kõige militaarsematest riikides selle esikolmiku moodustavad siis nii Iisrael oli siis esikolmikus. Nii Iisrael, Singapur ja Armeenia, siis endel järgnevad Süüria, Venemaa, Küpros, Lõuna-Korea, Jordaania, Kreeka, Aserbaidžaan ja Eesti asub siis militariseeritult tõesti pingereas 21. Kohal ja meie ees on veel Saudi-Araabia ja Vietnam. Ja muide USA on alles maailmas 31. Kohal ja meie laaber Läti ja Leedu, Läti 78. Ja Leedu 58. Kohal. See on tõeliselt üllatav edetabel. No mida üks põhik sellest võib välja lugeda seda, et Eesti on hambuni relvastatud riik? Jah, aga tasuks lugeda jah, võibolla ka seda kodulehekülge, kus siis indeks on avaldatud ja seal on siis kirjas ka see, kuidas see indeks on tehtud. Et siis võrreldakse elanikkonna arvu siis sõjaväe arvuga, ja põhiliselt võrreldakse arstide arvu sõjaväelaste arvuga ja sealt siis indeks siis tuleb, et Eesti puhul on ilmselt mänginud rolli see, et mõned arstid on Eestist ära läinud ja Eesti kaitsekulutused on kasvanud, et võrreldes Läti ja Leeduga kindlasti, et seal see on ja kui vaadata kas või neid numbreid, mis, mille sa just ette lugesid, siis seal oli ju näha sellised naabrid, eks ole, et Iisrael esimene siis oli... No mis ei ole üllatav, eks? Mis ei ole, Süüria, eks ole, oli seal top 10, Armeenia, Aserbaidžaan ka naabrid, kellel ei ole just kõige paremad suhted. Venemaa on viies, Eesti on 21, aga Soome on 17, et selles mõttes tulekski vaadata rahulikult ja seal koduleheküljel kirjutatakse sama hästi ka seda, et see, et mõni riik satub selles indeksis kõrgele kohale, ei ole veel midagi halba, et nad ei mõista nagu riigi üle kohut ja hull oleks ka see variant, kui see, nad oleksid seal indeksis halbpool, et siis hakkavad jälle muud probleemid tekkima. Samas Ameerika Ühendriikid on 31. Kohal, see tundub, et me oleme nagu rohkem relvastunud ja oleme nagu sõjaliselt tugemad kui Ameerika Ühendriikid ja see kõik on nali. Ja see on suht arv. Ja loomulikult ei saame võrrelda ennast Ameerika Ühendriikidega. See on suht arv, mis näitab lihtsalt ühte metoodikat, mida tehakse. Et kui võtta lihtsalt puhtalt kvalitatiivselt, noh, kogu hulga peale, kui palju on kellelgi relvi, siis Eesti oleks, ma arvan, vägagi tagapool. Meil ei ole ju tanke, meil ei ole lennukeid ja nii edasi ja nii edasi. Kui sellel asjal nüüd siis sisu anda, et kas meil on siis ka tänu sellele, et me oleme nii militariseeritud ja nii-öelda numbrid näitavad meile nagu sõjalises mõttes head seisu, kas me kaitsevõime on ka selles mõttes heas seisus? Jaa, no mina ei tea ju seda selles mõttes, mul ei ole ju selliseid mingisuguseid dokumente käepärast ja mul ei ole ka juurdepääsu sellistele dokumentidele, ma usun seda... Kas sa töötad kaitseuuringute keskuses? No ma töötan seal jah, aga mul ei ole riigisaladuse luba ja ma lihtsalt lähtun sellest, mida meile riigijuhid on öelnud, et meie kaitsevõime on korras, seda aga parandatakse ja see areneb ja noh, arvas seda tuleb ikkagi konteksti. Selles mõttes me hakkasime nullist liikuma, et 91, kui Eesti iseseisus, siis Eestil sisuliselt ju ei olnud sõjaväge, oli kaitseliit, oli olemas, oli kodukaitse, aga sellist, noh, tänapäeva mõistetes professionaalset armeed või regulaararmeed ju ei olnudki, et ja nüüd me oleme siis 2014, et loomulikult, kui me hakkame ennast võrdlema Ameerika Ühendriikidega, siis see võrdlus ei ole just kõige parem, aga kui me võrdleme ennast Läti ja Leeduga, siis noh, pole nagu häda pidagi. Mida see siis selles mõttes tähendab? Mina olen Nõukogude armees käinud ja ma tahaks väga teada, mis kui see Eesti kaitsevõimine on. Ausutus, tänu Ukraina sündmustele selle aastal oleme pidanud sellega ennast kurssi viima, aga mul ei ole õrna aimugi, kui tekib selline olukord, kus peaks nagu püssi haarama, siis ma ei tea, ausutades ma ei tea, kust ma selle püssi peaksin haarama, kas mulle antakse üldse ja kuhu suunas ma sellega jooksma peaksin. No praegu on see, et see kaitsevõime eest hoolitsevad ikkagi regulaararmee üksused ja küsimus just sellest, kas siis tuleb mobilisatsioon või mitte, see sõltub ka selle agressiooni iseloomust, et me nagu Ukraina puhul oleme ka näinud seda, et sellist täiemahulist agressiooni kui niisugust, noh, kus üks riik ründab sõjakuulutusega, teist riik ei olegi toimunud ja on ju viidatud ka sellele, et Venema katsetab ka seda NATO viiendat paragrafi, et teha kõik või teha midagi sellist, mis jääb sinna nagu paragrafi alla.
et NATO aluslepingu viies paragrahv räägib sellest, viies artikkel räägib sellest, et kui ühe NATO ühele liikmesriigile tungib kallal teine riik, siis rünnak kõigi vastu. On rünnak kõigi vastu, aga kui ei ole selline kallale tung, kui on midagi muud, eks ole, noh, rohelised mehikesed ja nii edasi. Kui tuleksid rohelised mehikesed ühel päeval imbuksid üle Eesti piiri, kas meil teataks mida teha ja hakataks midagi ja ma arvan küll, et neid on ju läbi mängitud ja neid stsenaariume ja õppustel arutatud ja nii edasi. Nii et isegi mõttes rohelised mehikesed Eestis ei tule kõne allagi? Praegu mitte, kindlasti mitte. Aitäh, Erkki Bahovski!